Os ydych am bleidleisio, rhaid i chi fod wedi cofrestru. Mae reolau ynghylch pwy all cofrestru i bleidleisio yn wahanol yn dibynnu ar ble rydych chi'n byw. Os ydych yn byw yng Nghymru, gallwch gofrestru i bleidleisio o 14 oed ymlaen. Os ydych yn 18 oed a hun ac yn ddinesydd y DE neu Iwerddon, neu yn ddinesydd cymwys yn un o wledydd y gymanwlad sy'n byw yn y DE, gallwch bleidleisio yn is-etholiadau ac etholiadau cyffredinol Senedd y DE ac etholiadau comisiynwyr yr heddlu a throseddu. Os ydych yn 16 oed a hun ac yn ddinesydd y DE neu Iwerddon, yn ddinesydd cymwys yn un o wledydd y gymanwlad neu yn ddinesydd tramor cymwys, gallwch bleidleisio yn etholiadau'r Senedd a is-etholiadau ac etholiadau cynghorau lleol. Rydych yn wladolyn tramor cymwys sy'n byw yng Nghymru, os ydych yn ddinesydd gwlad arall sydd â chaniatâd i ddod i mewn i aros yn y DE, neu os ydych yn rhywun nad oes angen caniatâd o'r fath arnoch. Os nad ydych erioed wedi cofrestru, os ydych wedi symud i gyfeiriad gwahanol yn ddiweddar, neu os ydych wedi newid eich enw, gallwch gofrestru i bleidleisio ar-lein drwy fynd i gov.uk/cofrestru-i-bleidleisio. Gallwch hefyd wneud cais drwy lenwi ffurflen gais bapur. Os ydych yn byw mewn llety dros dro, neu os nad oes gennych gyfeiriad parhaol neu sefydlog, mae'n bosibl y byddwch yn dal i allu cofrestru i bleidleisio. Os nad ydych yn siŵr a ydych yn gymwys i gofrestru i bleidleisio, os oes angen help arnoch i gofrestru i bleidleisio, neu os ydych am ofyn am ffurflen gais, cysylltwch â'r tîm etholiadau yn eich cyngor lleol. I ddod o hyd i'w manylion cysyllt, ewch i electoralcommission.org.uk/ec/pleidleisio-ac-etholiadau. Os bydd etholiad yn cael ei chynnal yn eich ardal yn fuan, ac os nad ydych wedi cofrestru i bleidleisio, y dyddiad cau yw 12 diwrnod gwaith cyn diwrnod yr etholiad.